dua belah atau jemalah jarolun sipluh di atau ule muahlun nake bakal jarolun sipluh di atau Assalamualaikum lentur sapa
Duduk apa mana? Kerja yang kapan dah? Betul. Aduh Pak. Kak, aduh Pak. Oh, lepas tu Pak, ubenya, lepas tu, apa lagi? Jalo-jalo di tengah genang, senang-senang di pineh pantai. Adik mameh dindalun sayang, kena beri jam tanyo menyanyi. Pade kaku neng di tengah belang, ureng kau pade di paruh tulu. Pena le ragu serta bimbang, sayang ke dinda sidro. Jalo-jalo di tengah genang, senang-senang di pineh pantai. Adik mameh dindalun sayang, kena beri jam tanyo menyanyi.
kata mangin. Padahal umur pupuk dah apa? Mantan 20. Dah apa? Sisa. Sisa umur. Kamu pegang Kak No. Pintu dari tua kaya tua beg No pegang apa? Tak kasih tahu mau roti. Ini lagi gimana? Banyak kuriakannya semua. Survei di bawah. Survei dari atas sampai ke bawah. Ternyata yang terdapat keliru. Masih juga terpindah. Gagal. Gagal pokok. Lepas ni. Gagal panen. Kamu gabung dengan gengnya Toy Go. Piu, iya Kak. Untuk jangan nak gabung. Untung tu nya, wo gede nak le Toy Go. Mantai nama gabung mak datang thôi dia. Kamu lihat dia kan? Yang mana? Ni. Mana tadi sini? Apa nama dia kerja otak kiri ni? Dia pegang Tapi bagus je lah, bibitnya bagus. Dia pegang kadang-kadang ada Umi. Umi Berarti Haji bangai. Curiga le topo tu. Topo. Curiga ragu dah. Saya bagi tang tejen nasi keluarga dama. Tengah-tengah. Tengah. Lagi ti je. Kami dia pakai tas samping. Ada kantong tertentu. Terkurung di dalam baju. Kan? Mana mutiara? Mutiara Mona Lisa. Takut ada apa? Hai, pegang dia dalam baru. Bek dah tu lah. Kalau ada jawapan. Sandang jira luba suka to bate na bacut suke imumput nyang go donya suka to bate na bacut suke imumput nyang go donya suke imumput ida urang Islam wate jamun kan di sepatka urang sigakeun putun yang muban sabe semanyang puja Rabbana urang sigakeun putun yang muban sabe semanyang puja Rabbana Gemu kape urang Acehnya Sawu bumo nyan tanah aulia Gedem suat nyawang pedangkeun Allah Kameuna sama gedung pusaka Kameuna sama gedung pusaka Gemu kape urang Acehnya Sawa bumo nyan tanah aulia Gedem suat nyawang pedangkeun Allah Kameuna sama gedung pusaka Kameuna sama gedung pusaka
bacut bacut suke imumput yang go-go-donya suke to bate na bacut bacut suke imumput yang go-go-donya suke imumput cit urang Islam Wate jamun kan dikesip tatka urang sigakeun putun yang muban sabe semanyang pujo Rabbana urang sigakeun putun yang muban sabe semanyang pujo Rabbana hey anak gemuk kape urang Acehnya sawuk bumo nyantano aulia gedem sudnya wong kudengkeun Allah kamenana resama gedung pusaka kamenana resama gedung pusaka kamenana resama gedung pusaka yang ilang kawan yang lindu.
Tunggulah. Tadi musik ada, selawat juga tidak lupa. Selewalo jalin to pikatro teka darabaro berdajak pemulia. Selewalo jalin to pikatro teka darabaro berdajak pemulia. Jalin to pikatro teka darabaro berdajak pemulia. Salewalo je parlinto pikatro teka tak beda hanya podara baru tak jatuh melintu tak balam kamar. Kru semangat hai urang Aceh jaga bubere adat pusaka beda jok gaya ala Perancis beda perjaya adat yang kana nak mu berhelau. Kru semangat jame bantro nudu nepio bajempat kamo mulia hati kamo porumo jame dijio kadro neteka. Kru semangat jame bantro nudu nepio bajempat kamo mulia hati kamo porumo jame
Sabah Beleng negeri serta duduk tak istirahat. Hadirin serta hadirat, kamu berharap Sabah Beleng negeri serta duduk tak istirahat. Ku semangat jame bantro nudu nebio pak tempat kamu mulia hati kamu parumo jame DGO kadro dekat. Jatuh tempat banyak yang senang, langkahku dalam bele di luar. Kamu sedia pepeyang nak kemandung rakam handai ngantaulan. Pernah mudah menghidangkan, mudah-mudahan kenal selera. Kemandu macam terima ngegasih, karena tem sampai kenal ngelangkah. Hadirin serta hadirat, kamu berharap Sabah Beleng negeri serta duduk tak istirahat. Hadirin serta hadirat, kamu berharap Sabah Beleng negeri serta duduk tak istirahat. Ku semangat jame bantro nudu nebio pak tempat kamu mulia hati kamu parumo jame DGO kadro dekat. Nè, nó đùa rồi đâu. Như coi nhà nó đùa rồi. Oh gata oh raja lo gagah hati tolon oh jantung raja poma kaji pehle judo darah baru di jurong sifat dan menghimpun oh pawon bandua
Nombor 2. Pihak hijau. Dapat diundi nombor 3. Bagaimana buat lagak di Pak setinggi? Kalau dikasih undangan loh. Mau bilang undangan kasih. Ada lagi.